Soda, energy drink amadi, yuda, added sugar amadi, artificial sweetener kaya yaubana, fatty liver labor mi singna potlam sing asi, shizinaba lepagi tangai fadava lay haina, akanga hay singna fungdok narakli. Akanga hay singna fungdorakpagi madung ina, potlam sing asida yauriba, ahenba sugar amadi, artificial sweetener sing asina, liver sokpagi chang hangat hanbana, fatty liver labor mi singna, shizinabada kudung tiningai oi. Fatty liver ki anaba loina duna laiba mi singna anaba henjindana ba yamna thumba mahi pack toroba hai mahi sing amadi yu thakpagi mahutta ising black coffee natraga chini thakta ba green tea thakpa yai numit khudingi black coffee cup ani natraga ahum thakpana liver da paishinuna laiba fat hanthanbaga loinana fibrosis thokpagi changsu hanthanduna liver da yaujaba enzyme aduna inflammation thokpadagi ngak thokpada mateng pangi green tea da yauba catechin hairiba antioxidant asina liver da ki oxidative stress hanthanbaga loinana liver da paishinduna laiba fat kaithabada mateng pangi nakalamromda lumbu saba isingda champra mahi sumjinduna thakpana hakchang da paishinduna laiba fat singthu na kaithabada mateng pangbaga loinana champra da yauba vitamin C amadi naringenin hairiba compound asina liver da inflammation thokpagi changsu hantahali thawong sing asigi mathakta yaingang natraga sing haplaba ising thakpana mashida yauba curcumin amadi gingerol na liver da fat paishinduna laiba hanthanbaga loinana shoklaba liver adu fahanbada shu mateng pangi haina akhang ahaisingna makhata na hairi